ご利用くださいましてありがとうございます。この電車はのぞみ号東京行きです。京都に到着いたします。くださいましてありがとうございました。We will arrive at Tokyo Terminal. The doors on the right side will open. Please. この電車は東海道線普通電車平塚行きです。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。グリーン券を車内でお買い求めの場合、駅での発売額と異なりますのでご了承ください。Thank you very much for riding with us today. This train is a limited express Statia, cable number 25, and will be departing for Overland. 指定の座席以外に浅草駅を発車いたしますと、すぐ左手に東京スカイツリーが見えてまいります。よりお待ちしております。For your information, our Tokyo Sky Tree, and its height is 634 meters. 各位旅客朋友，列车从浅草车站出发后，马上可以看到东京晴空塔。东京晴空塔是高634米的自立式电波塔。このレースに一番後ろの個室席が6号車です。全車両座席指定となっております。ご乗車には特急券が必要です。なお皆様のご来場を心よりお待ちしております。ありませんのでお気をつけください。 Thank you very
downstairs ticket and a limited express. 本日は特急スペーシアケゴン25号をご利用いただきましてありがとうございます。まもなく東京スカイツリーに到着いたします。東京スカイツリーを出ますと次は北千住に停まります。 Thank you very much for riding the Tobun line today. This train is the Limited Express Spacia Kegon number 25, train 4, Tobun Nikko. This train will be arriving shortly at Tokyo Skytree. The stop after Tokyo Skytree will be Kitasenju. Thank you. 衷心感谢您今天乘坐特急斯佩西亚 K 宫线电车。本次电车是特急斯佩西亚 K 宫线电车，开往东武日光。电车即将到达 Tokyo Skytree站。 오늘도 특급 스페이시아 개공을 이용해 주셔서 감사합니다. 이 열차는 특급 스페이시아 개공 도부니코행입니다. 잠시 후 도쿄 스카이 東武鉄道をご利用いただきまして誠にありがとうございます。この電車は特急スペーシアケゴン25号東武日光行きです。全車両座席指定となっております。なお車内のご案内をいたします。前から1号車2号車の順に一番後ろの個室席が6号車です。ベビーシート付き化粧室は1号車4号車6号車にございます。お客様にまもなく栃木に到着いたします。
very much for riding the Tobin line today. This train will be arriving shortly at Shinkanuma.特急スペーシアをご利用いただきまして誠にありがとうございました。まもなく下今市に到着いたします。下今市を出ますと次は終点東武日光でございます。日光观光且价格优惠的巴士。
优惠的。JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は日光線宇都宮行きワンマンカーです。このお出口は左側です。お降りの際は電車が止まってからドア翼号は11号車から17号車、この電車は全部の車両が指定席です。11号車の間、運転内がございますため、まもなく終点東京です。東海今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はのぞみ号新大阪行きです。ご乗車ありがとうございました。まもなく名古屋です。
今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。